Jadymy! Witōm wszyskich, witōm wos fest piyknie, witōm wos jo, Paweł Polok, witōm wos w sobota w naszym wielkim tydniowym finale, w podsumowaniu listy szlagierōw po ślōnsku z cołkigo tydnia. Już zarozki ôbejrzymy, jak żeście to głosowali, ôbejrzymy, jak sie poukłodały te nasze piykne szlagiery, ale tradycyjnie zaczynōmy ôd kōnkursu. Na kōnkurs mōmy fajne płyty Piotra Herdziny. I wysyłocie SMS-y, i my wysyłōmy płyty. Tak sie bydymy uzupełniać cuzamyn do kupy. Jak to zrobić? Już godōm. Wy wysyłocie SMS-y, tak jak padoł, my wysyłōmy płyty. Wysyłejcie SMS-y na numer 724 80. W treści sie wpisuje szlagier, kropka, i pozdrowienia, kere chcecie do nos posłać. Przikładowo, pozdrowōm wos z Rudy Ślōnskij Achim. Jak ftoś je z Rudy Ślōnskij i mŏ na miano Achim, ôczywiście, bo jak ftoś je z Raciborza i mŏ na miano Hidla, to niy może napisać, że z Rudy Ślōnskij Achim. To chyba wiycie. No, to terozki już niy achimujymy, niy raciborzujymy, ino wysyłejcie SMS-y na numer 724 80. W treści wpisujecie szlagier, kropka, pozdrowienia. My wybierōmy trzi nojfajniejsze i wysyłōmy płyty jako nagrody. Zaczynōmy. Wysyłejcie SMS-y, ôtwierōmy naszõ bramka i zaglōndōmy na miejsce siōdme. Ludzie teraz piszōm roztōmajte rzeczy, roztōmajte rzeczy terozki śpiywajōm, ale że ciekawie, żodyn niy zaprzeczy, to nawet nojwiynksi srōmota z tym majōm. Nojprędzyj ô miłości jeszcze sie coś udo, trocha ô przirodzie, ô śpiewie słowiczym, czasym zachōd słōńca abo insze cudo, a golce to nawet śpiywajōm ô niczym. A jo, proszę pani, mōm tu prima zorta. Tekst taki ekstra, coś jakby egzorta. Bo jeszcze żodyn niy śpiywoł, Jeronie, ô tym, co tu tyczy, ô mikrofōnie. Stoi chop postawny, za nim wielko scyna, na nij muzykanty abo dekoracja, czasym reflektory, ale jak je cima, poszły zapowiedzi, zaczyno sie akcja. I teraz tyn gościu stoi choby wryty i choby mioł talynt niy wiadōmo jaki, i choby z pieśniczkōm bōł już durch ôbryty, to bez mikrofōnu niy podskoczy taki. Bo jo, proszę pani, chciołech prima zorta coś pani zaśpiewać, coś jakby egzorta. No, że nojważniejsze terozki, Jeronie, to je, żeby zawsze stoć przi mikrofōnie. Pani sie tak dziwo, dobrze pani jarzy, z czym sie tyn mikrofōn paniczce kojarzy. Dobrze pani myśli, bo ôn je łōncznikiym miyndzy mnōm i paniōm, no i tym głośnikiym. Teraz bez tyn łōncznik chciołech prima zorta coś pani oświadczyć, coś jakby egzorta, że mi sie podobo stoć tukej, Jeronie, dokładnie przed paniōm i przi mikrofōnie. Bo jak tu już przi tym mikrofōnie stoja, to sie teraz pani richtig już niy boja. No i chyba teraz to bych niy bōł sobōm, jakbych niy powiedzioł, że ci sie podobōm. Piosynka sie kōńczy, mikrofōn ôstawia i sie bez niego do pani przistawia. Niych pani niy robi miny tak niewinnyj, na kożdym wystympie śpiywōm tak do innyj. To je taki synek, taki prima zorta. Działōm na kobiyty jak nojsłodszo dorta. Taki ôdlotowy, rytmiczny i zdrowy. Synek atrakcyjny, Polok hip-hopowy. Polok hip-hopowy. Polok hip-hopowy. Miejsce siōdme za nami, a terozki miejsce szōste. Tam siedzi fto? Zarozki sie przekōnocie. Bo jo je Ślōnzok, Ślōnzok z Rybnika, już niy brakuje nas chyba nikaj. Sztyjcarujymy, klapszytyjymy i na balangi zawsze mōmy czas. Wszysko zjodōm i na szychta czas. Potym wartko trza fedrować, sztygar bydzie gnać. Tak zmachany jada na wiyrch, jichna piwa dwa. Potym do dōm do żōneczki i zaśpiywōm tak. Bo jo je Ślōnzok, Ślōnzok z Rybnika, już niy brakuje nas chyba nikaj. Sztyjcwarujymy, klapszytyjymy i na balangi zawsze mōmy czas. Bo jo je Ślōnzok, Ślōnzok z Rybnika, już niy brakuje nas chyba nikaj. Sztyjcwarujymy, klapszytyjymy i na balangi zawsze mōmy czas. My Ślōnzoki żyć umiymy, wiymy, co to szmal. I na grubach fedrujymy, choć to niy jest raj. Tu nasz hajmat, tu miyszkōmy ôd nojmłodszych lat. Taki refryn dziś śpiywajōm ōpa, ōma i mōj brat. Bo jo je Ślōnzok, Ślōnzok z Rybnika, już niy brakuje nas chyba nikaj. Sztyjcwarujymy, klapszytyjymy i na balangi zawsze mōmy czas. Bo jo je Ślōnzok, Ślōnzok z Rybnika, już niy brakuje nas chyba nikaj. Sztyjcwarujymy, klapszytyjymy i na balangi zawsze mōmy czas. Bo jo je Ślōnzok, Ślōnzok z Rybnika, już niy brakuje nas chyba nikaj. Sztyjcwarujymy, klapszytyjymy i na balangi zawsze mōmy czas. Bo jo je Ślōnzok, Ślōnzok z Rybnika, już niy brakuje nas chyba nikaj. Sztyjcwarujymy, klapszytyjymy i na balangi zawsze mōmy czas. Bo jo je Ślōnzok, Ślōnzok z Rybnika, już niy brakuje nas chyba nikaj. Sztyjcwarujymy, klapszytyjymy i na balangi zawsze mōmy czas. I lecymy ôczko wyżyj, zaglōndōmy na miyjsce piōnte. Jesteś moim aniołem, jesteś moim marzeniem, wszystkim, czego pragnąłem. Chcę zawsze z tobą być. Jesteś moim aniołem, jesteś moim natchnieniem. Dzięki tobie zacząłem tak naprawdę żyć. Sam nie wiem jak świat się zmienił z dnia na dzień. Znów życie ma kolor tęczy, smak i sens. Nagle nie wiadomo skąd stuk, puk w serca drzwi. Miłość wpadła niczym grom. Los dał ciebie mi. Jesteś moim aniołem, jesteś moim marzeniem, wszystkim, czego pragnąłem. Chcę zawsze z tobą być. Jesteś moim aniołem, jesteś moim natchnieniem. Dzięki tobie zacząłem tak naprawdę żyć. Tak kocham cię, płyną nam cudowne dni. Tak dobrze jest, nie chce nikt uwierzyć mi. Nie za często zdarza się, by ktoś szczęście miał, ale to zacząłem tak naprawdę żyć. Sam nie wiem, jak świat się zmienił z dnia na dzień. Znów życie ma kolor tęczy, smak i sens. Nagle nie wiadomo skąd stuk, puk w serca drzwi. Miłość padła niczym grom, los dał ciebie mi. Jesteś moim aniołem, jesteś moim marzeniem, wszystkim, czego pragnąłem. Chcę zawsze z tobą być. Jesteś moim aniołem, jesteś moim natchnieniem. Dzięki tobie zacząłem tak naprawdę żyć. Jesteś moim aniołem. Roztōmili, robi sie nōm gorko, zbliżōmy sie do podium, zaglōndōmy na miejsce czworte. Niykerzy godajōm, że to je nojgorsze miejsce, no bo tak niby wysoko, a za podium. A jŏ tam sie z tym niy zgadzōm. Miejsce czworte to je już richtig wysoko i richtig dość mocka waszych głosōw zebrała ta śpiywka. Jako? Już jōm ôglōndōmy. Rano budzi mnie, nowy wstaje dzień i nadzieja wciąż woła do mnie: chodź. Nie oglądam się na wczorajsze chwile, to było już, teraz wiem. Szkoda czasu, szkoda łez. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Choć wspomnienia złe doganiają mnie, stare zdjęcia już pokrył szary kurz. Nie oglądam się na wczorajsze chwile, to było już, teraz wiem. Szkoda czasu, szkoda łez. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Pozaglōndalimy na miejsce czworte, no to terozki wlazujymy na podium. Pamiyntejcie, że jakbyście chcieli kupować nasze płyty, to dzwōńcie. Numer znocie, mocie go na naszyj strōnie internetowyj www.listaszlagierow.pl. No i ôczywiście mogecie tyż przijechać do naszego szlagierowego sklepu do Rybnika na ulica Kościelno. Tam mogecie sie powybierać płyty i ôd razu bydziecie co fajnego mieli. Terozki niy godōmy już ô żodnych płytach, no zaglōndōmy na miejsce trzeci, wlazujymy na podium, a tam siedzi kto? Zarozki sie przekōnocie. Na niebie milion gwiazd, które wskażą naszą drogę, przypomną dziecięcy gwar, duszę ukoją do snu. Gdzieś tam, wysoko na niebie, odnajdziesz życia sens. Zatrzymaj się, odpocznij w potrzebie. Z radością witaj nowy dzień. Czy jesteś tam? Ja wołam cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc, bądź mym ukojeniem i spokojem. Zapomnij o troskach i zmartwieniach. Z uśmiechem zacznij żyć. Odrzucaj wszystkie złe wspomnienia. O miłości zacznij śnić. Czy jesteś tam? Ja wołam cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc, bądź mym ukojeniem i spokojem. Czy jesteś tam? Czy jesteś tam? Ja wołam cię. Ja wołam cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc, bądź mym ukojeniem i spokojem. Bądź mym ukojeniem i spokojem. No i robi sie nōm richtig gorko, zaglōndōmy na miejsce drugi. Wyrównano walka. Miejsce piyrsze a drugi to dzisio dzieli niywiela głosōw. Jak dobrze pamiyntōm, to chyba 15. To tak, żeby fto niy godoł, że jego głos sie niy liczy. Zaglōndōmy na miejsce drugi. Jedni lubiōm wspinaczki, drudzy szanty i flaczki, jeszcze inni na piochu sie smażōm. Sōm tyż tacy, co nocōm pijōm drinki i chocōm cało noc, aż do rana sie bawiōm. A jo biera galotki, mycka, bryle, trykotki i kierunek na Rodos wybierōm. Mōm tam lauba wygody i przecudny urody, hamak, basyn i grządki z jarzynōm. Nic mi wiyncyj niy trzeba, całe lato tam siedza, bo jo kochōm ôgrōdek działkowy. do roku, galotki i kierunek na Rodos wybiero. Jak co roku, galotki, mycka, bryle, trykotki, rożyn, piwko i w kōłko tak śpiywo. A jŏ biera galotki, mycka, bryle, trykotki i kierunek na Rodos wybierōm. Mōm tam lauba wygody i przecudny urody, hamach, basyn i grządki z jarzynōm. Nic mi wiyncyj niy trzeba, całe lato tam siedza, bo jŏ kochōm ôgrōdek działkowy. A jŏ biera galotki, mycka, bryle, trykotki i kierunek na Rodos wybierōm. Mōm tam lauba wygody i przecudny urody, hamach, basyn i grządki z jarzynōm. Nic mi wiyncyj niy trzeba, całe lato tam siedza, bo jŏ kochōm ôgrōdek działkowy. No i dochodzymy do nojważniyjszego miejsca, piyrszego. Miejsce piyrsze zdobyło nojwiyncyj waszych głosōw, bo to tak je, jak głosujecie, śpiywka je coroz to wyżyj i wspino sie na sōm szczyt. Jakbyście chcieli, coby waszo śpiywka była wysoko, to głosujcie. Numer znocie: 724 80, w treści wpisujemy szlagier, kropka i numer teledysku, na kery głosujecie. No i właśnie te wasze głosy zdecydowały, że dzisiej na miejscu piyrszym je kto? Zarozki ôbejrzicie. Zanim urodzą się, pod sercem czujesz ten miłości dar. Kiedy usłyszysz głos, w kolorach tęczy widzisz cołki świat. Noce z brakiem snu, już sama nie wiesz, skąd te siły mosz. Życia Boży dar to dla rodziców nojcynniejszy skarb. Nojwiynkszo radość to uśmiech dzieci, niech im w dziecięcych latach czas wolno leci, a słonko z góry swym światłem rozświetla każdą chwilę dnia. Nojwiynkszo radość to uśmiech dzieci, cieszy rodziców, no i dziadków pogrzebie. Kochane dzieci, niech zdrowie, pogoda sprzyja wam. I nim obejrzysz się, już pierwsze kroki stawio bajtel twój. Cięgiem rozglądo się, czy mama z tatą kaś w poblisku są. A do dziadków wnuk to też cudowny życia z życia dar. Niech rozkwitą dom i rośnie ten nasz najcenniejszy skarb. Nojwiynkszo radość to uśmiech dzieci, niech im w dziecięcych latach czas wolno radość, to uśmiech dzieci. Niech im w dziecięcych latach czas wolno leci, a słonko z góry swym światłem rozświetla każdą chwilę dnia. Nojwiynkszo radość to uśmiech dzieci, cieszy rodzicōw, no i dziadkōw pokrzepi. Kochane dzieci, niech zdrowie, pogoda sprzyjo wōm. Tak wyglōndo te nasze podsumowaniy, tak żeście głosowali, tak to sie poukłodało, ale ôczywiście to sie wszysko może pōmienić, bo to wszysko zależy ôd wŏs i ôd waszych SMS-ōw. My widzymy sie w poniedziałek w propozycyjach do listy szlagierōw po ślōnsku. No i niy zapōmnijcie, że jutro szlagiery i wice, jak w kożdŏ niedziela, a ôd poniedziałku do soboty zaś lista szlagierōw po ślōnsku. Bydźcie kōniecznie z nami, trzimejcie sie, do zobaczynia, pyrsk. Jadymy!